Oi nan sabalah nan kanduang padaian rotan. Oi nan sabalah nan kanduang padaian rotan. Oi dek nan kanduang Ida, sampaikan kasiah. Badoso mato nan kanduang, oi bapandangan. Badoso mato nan kanduang, oi bapandangan. Oi abang angko, dagang sakato, kalubuak alua nan kanduang, oi bakandakan. Kalubuak alua nan kanduang, oi lah bakandakan. Nan bek tabatiak, ondeh daun lah tabarito. Nyampang tatampuan kanduang lah di larangan. Nyampang tatampuan kareson lah di larangan. Lai bakandak nan kanduang, oi cando bamanton. Oi dagang sakato nan kanduang jo rombongannyo. Dagang sakato Damir jo rombongannyo. Oi nan dahulu Damir lai tu taronton. Oi kini Ciprolek nan kanduang, oi rusak pulo. Kini Ciprolek nan rusak pulo. Diagiah lagu neda kalubuak aluang lalai. Oi badendang mangantan kami basamo. Oi dari agam dagang sakato lai tibo. Oi dek manenggang ka pundan tuah ati nan kanduang neda. Kalek dek kaku anu neda. Oi manih juo lalai. Kalek dek kaku neda. Oi manih juo. Dagang sakato dari agam bana bakandak, neda samo bagurau, neda lah samalam ko. Oi samo bagurau nan kanduang, oi samalam ko. Oi palabuahan dema batambah rancak, lalai izin balayia nan kanduang nan indak ado. Oi izin balayia nan kanduang nan indak ado. Oi nan bakandak, oi amak samo lah diagiah. Oi dek Bang Amir ka pundan tuo mangasuah cucu. Dek ka pundan tuo Bang Amir mangasuah dulu. Di lagu Dagang Sakato Lubuak Aluang, ko ado pasan dari Tungganai Gurau Kito Bana, dari Kapundan Tuo Guguak Pariangan, ko dari Pak Amir bana. Nan partamo, baliau mangucapkan salamaik datang kapado tamu-tamu undangan kami, dunsanak Pagro Tigo Luak nan lai hadir pado malam kini. Ya, ateh kehadiran kedatangan dunsanak pagurau, kami ateh namo Silang Bapangka Karajo Bapokok Kapundan Tuo mangucapkan tarimo kasih. Tapi di lagu iko agak lain kandak Pak Amir, di lagu Lubuak Aluang ko kalau ndak baragi kain putiah, cubo tikam dek Bule Singgalang, tukang keyboard kito sanambo ya. Ah, jan angkek-angkek tangan Bule ya. Malam ko kalau dapek kandak Bule pintak balaku kito dek sarik basuo jarang batamu kan. Ko dari Pak Amir bana Kapundan Tuo. Ah, kalau Bule pintak jo pingko ko metro cek lai ya, bajak jaya bana Jason. Tadi lo tagak, kini tagak lo liak. Ko baju lah senjang, so lah cek masuak cek ndak. Nan manyuruah Mak tagak, ndak ado doh. Ndak ado doh, duduak Mak tu. Jadi. Oh, buliah tagak ya. Oi, Lubuak Aluang lemak, ai bakadai baru. Di sinan tatulih amak dek rumah makan. Di sinan tatulih dek rumah makan. Ai mancangkuang-cangkuang lah duduak di sampiang tungku. Baitu Mak Ison sajak urang tinggakan. Ai baitu Dason ai amak urang tinggakan. Ah, sabanta Bule. Ya, ucapan selamat datang dulu kapado tamu-tamu kito, ko dari Padang Panjang, Pak Haji Mahendra namonyo. Ketua Porbi kito dari Padang Panjang, alhamdulillah hadir basamo kito pado malam ko. Pak Camani dari Tambangan, selamat datang. Ya, baitu pulo, ya, selamat malam, sipakat tuan rumah kito bana ko, Bang Boy Tungkal Jaya Batam, selaku tungganai elok gurau kito pado malam kini, dan Pak Wali Nagari Simabua, alhamdulillah lah hadir basamo kito pado malam ko. Selamat datang, Pak Wali. Bacamani nan kanduang dari Tambangan, nan dek Bang Boy dari Batam nyo ado pulo. Oi, dek ketua nan kanduang lai ka siko. Oi, bara bana ni dah, kata iman nan lai. Oi, dek mamandang nan kanduangnyo rusak juo. Oi, dek mamandang dek etika rusak juo. Ka Lubuak Aluang neda, alah lah tadanga, ka malai lagu, nan kanduang lah ka tukanyo. Ka malai lagu, nan kanduang lah ka tukanyo. Oi, lai datang sado Pak Haji Mahendra, jo Bacamani ketek sairiangnyo, jo Bacamani nan kanduang ketek sairiangnyo. Ah, cubo. Kito tinggakan pulo dulu lagu partamo kito, kandak dari Dagang Sakato Bang Anton, ka Lubuak Aluang. Dan kandak barikuik, kito bari parmintaan ko di ateh kartu dari Buayo Darek. Bakandak lagu, ka lagu panaragaan baliau, Manjo lagu bakandak kan. Dan tariang ucapan salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak-dunsanak kito pagurau nan hadir pado malam ko, sipangka jo tuan rumah dan adiak-adiak kami nan badendang anggota gurau kito dapek salam dari Buayo Darek. Selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai. Semoga menjadi pasangan sakinah, mawadah, dan warahmah. Kito agiah lagunyo, Manjo.